Pesalome ya 123. A matlho a lelale kwa godimo, sefela sa go ya tempeleng. Ke tsholeletsa matlho a me ko go wena, yo o dutseng kwa legodimong. Bona, matlho a rona a lebile Morena, Modimo wa rona, go ya a be a re tlhomogele pelo, jaaka matlho a batlhanka a lebile diatla tsa beng ba bona, le jaaka matlho a lelata a lebile seatla sa mohumagadi wa lone. Re tlhomogele pelo Morena, re tlhomogele pelo, gonne re kgotshe nyatsego go feta tekanyo. Mewa ya rona e kgotshe tshotlo segolo ya ba ba sa kgathaleng sepe le lonyatso lwa ba ba ikgantshang.